It's joke time! Lula, agudongak, anyang ay tipagatang yaw. Apay ngay asikalaang ti agudong. Apay, di nakayat ngay kuyog. Nay, saan mo takas na, Lula? Marigatan kayo ngamin na magmag na amapan iji ilay. Apay, anya ngamin ayat ipagkit kita am kanyak. Nakapsutan, gurangan. Ha? Ay, ti kunam kitday. Dasik-siksi ak ngem sika. Iso adi na kayat akakuyog amapan iji ilay. Siksi ak, idin to ta siksik ka. Hey, insecure ka, iti beauty. Ay, mabitla ang taid nakagpulos. Tanakarkarumanan, ma-insecure ka. Apay akastang, iti kawusi yung Lula. Baklays ka nagngatumot day tahil siyaw. Apay aya kat bagay kumag. Nge, imbis na mapanak makintinda, day takit din mga alalay iti bakit asumayat. Ay, este, bakit anakahils ka nakabakles ako baw ti kibkibinak. Ibaga ka ng tukit din, agsapsapol kayo iti tukmaan yaw. Che! Kinmidarmanan, ti kina-insecure mo kaniya. Nagkunang amen kibin-kibin, anak. Kat kabaulak mo ti magmag na asesyak. Kabaulak pa'y ti agkinikinay. Akaslakin ni siyam say sosop. Sup-sup, Lula. Saan asusop? Iso lang nga isaw, amasusop. Iyay! Palangarudan! Inte agparadan! Ay, este! Makicenda! Kunak kuma! Nagbayag tayo patan ang makadanon ijay ilay. Tagtaga ni Lula, kababain. Apay aya nga iparit nak ngagsaw. Katadamot ngiwat gaw. Ay, inayadan yung mata nga isardang dayto, Jape. Ang mga numapug sa tiaangus kaw. Kat sayang pa, agur uray ang mga yat kanya. Lula! Hold up, daytoy! Sika, yugmuti kwartam. Atoy, basta di nakpatpatayan. Amin na lalaki, dumsa kayon. Amin na babayag, bati. Sikuganda kayo amin. Ay, saan? Pangasiyo Pangasiyo ka di Tadi wiram-raman ni Lula, tanay. Bakutan. Agtal na kamandita. Nagkunangay adidak iraman. Apay, anyat pagkit kita am kanya. Jakun kabailan. Ay, kabailan yung ayamot tagsigaw. Awan samot dun di sisikugan yaw, Lula. Agtal na kaman. Napigsa akpay. Kabailak pay. Managim bubukog. Amen kunadang around. Yan. It's joke time.